Good evening, ladies and gentlemen. Thank you for coming to the Hampstead Collective's third event. Can I remind you to switch your phones on silent and please remain in your seats at the end of the program until a steward ushers you out. Please also, can you wait for your applause until the end of the program? And in case of emergency, I will interrupt the program and direct you to your nearest fire exits. Thank you. Thank you.
Chantez, chantez, je l'inspirerai. La femme qui chante est sacrée, même aux jaloux, même aux pervers. La femme qui chante est bénie, sa beauté défend son génie. Les beaux yeux sauvent les beaux vers. Voix qui déchire tant d'orages, j'aime votre aube sans orage. Je souris à vos yeux sans pleurs. Chantez donc vos chansons divines. À moi la couronne d'épines, à vous la couronne de fleurs. Il fut un temps d'ivresse, où l'aurore qui vous caresse rayonnait sur mon beau printemps, où l'orgueil, la joie et l'extase, comme un vin pur d'un riche vase, débordait de mes 17 ans. Alors, à tous mes pas présentes, une chimère éblouissante fixait sur moi ses yeux dorés. Alors, prés verts, ciel bleu, eau vive, dans les riantes perspectives, mes regards flottaient, égarés. Yes.
disais aux étoiles, ô mon astre, en vain tu te voiles, je sais que tu brilles là-haut. Alors je disais à la rive, vous êtes la gloire et j'arrive, chacun de mes jours est un flot. Je disais au bois, forêt sombre, j'ai comme toi des bruits sans nombre, à l'aigle contemple mon front. Je disais aux coupes vidées, je suis plein d'ardentes idées dont les âmes sont ivres. Alors, du fond de vingt calices, rosée, amour, parfum, délices se répandaient sur mon sommeil. J'avais des fleurs plein mes courbées, et comme un vif essaim d'abbé, mes pensées volaient au soleil. Comme un clair de lune bleuâtre et le rouge brasier du pâtre se mirent au même horizon. Comme dans les forêts mouillées, à travers le bruit des feuillets, on entend le bruit d'un oiseau. Tandis que tout me disait, aime, écoutant tout hors de moi-même, ivre d'harmonie et d'encens, j'entendais ravissant murmure, le chant de toute la nature dans le tumulte de mes sens.
l'extrémité de lune inondée, sentier couvert de pas humains, tout l'écueil aux anches énormes et les vieux troncs d'arbres difformes qui se penchent sur les chemins, me parlait cette langue austère, langue de l'ombre et du mystère qui demande à tous que sait-on, qui, par moments presque étouffés, chante des notes pour Orphée, prononce des mots pour Platon. La terre me disait « poète », le ciel me répétait « prophète ». Marche, parle, enseigne, bénis, penche l'urne des chants sublimes, verse au ballon noir comme aux cimes, dans les airs et dans les nids. 7 ans sont passés. À 7 heures, heureux pour quiconque m'effleure, je suis triste au-dedans de moi. J'ai sous mon toit un mauvais hôte. Je suis la tour splendide et haute qui contient le sombre beffroi. L'ombre en mon cœur s'est épanchée. Sous mes prospérités cachées, la douleur pleure en ma maison. Un ver ronge ma grappe mûre. Toujours un tonnerre murmure derrière mon vague horizon. Thank you.
des portes closes, cette terre est pleine de choses dont nous ne voyons qu'un côté. Le sort de tous nos vœux se joue, et la vie est comme la roue d'un char dans la poudre emportée. À mesure que les années, plus pâles et moins couronnées, passent sur moi du haut du ciel, je vois s'envoler mes chimères comme des mouches éphémères qui n'ont pas su faire de miel. Vainement j'attise en moi-même l'amour, ce feu doux et suprême qui brûle sur tous les trépieds. Et toute mon âme enflammée s'en va dans le ciel enfumé, où tombe en cendres sous mes pieds. Mon étoile a fui sous la nuit, la rose n'est plus revenue se poser sur mon rameau noir. Au fond de la coupe elle allie, au fond des rêves la folie, au fond de l'aurore le soir. Toujours quelques bouches flétries, souvent par ma pitié nourrie, dans tous mes travaux m'outragea. Aussi que de tristes pensées, aussi que de cordes brisées pendent à ma lyre déjà. Mon avril se meurt feuille à feuille, sur chaque branche que je cueille croît l'épine de la douleur. Toute herbe a pour moi sa couleuvre, et la haine monte à mon œuvre comme un bouc où s'itise en fleurs. La nature grande et touchante, la nature qui vous enchante, blesse mes regards attristés. Le jour est dur, l'aube est meilleure. Hélas, la voix qui me dit « pleure » et celle qui vous dit « chantez ». Thank you.
chantez, belle inspirée, saluez cette aube dorée qui jadis aussi m'enivra. Tout n'est pas sourire et lumière, quelques jours de votre paupière, peut-être une larme éclora. Alors je vous plaindrai, pauvre âme, hélas, les larmes d'une femme, ces larmes où tout est amer, ces larmes où tout est sublime, viennent d'un plus profond abîme que les gouttes d'eau de la mer.
Cheese.